No ładnie sobie wszystko tu podświetliłem. Kolory się mienią. Cześć, siemanko. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób założyć sobie dziennik solarygraficzny. Na początku chciałem się pochwalić, że udało mi się samemu osobiście stworzyć aplikację webową, która nazywa się Solar Map i jest to dziennik do zapisywania swoich naświetlań, swoich solarygrafii. Aby mieć wszystko w jednym miejscu uporządkowane z datami naświetlań, lokalizacjami i zdjęciami zamontowanych puszek oraz efektów końcowych. Pierwsza moja myśl przy tworzeniu tej aplikacji była taka, że stworzę aplikację dla siebie, gdzie będę sobie zapisywał puszki. Ale później, gdy zacząłem dopracowywać tą aplikację, udoskonalać, wprowadzać kolejne elementy, rozbudowywać tą aplikację, stwierdziłem, że nie, to jest tak świetne, że powinienem się z Wami z tym podzielić. Aplikacja jest do pobrania za darmo. Tak naprawdę jej się nie pobiera, bo to jest aplikacja webowa. Różni się ona tym od aplikacji takiej natywnej na Androida czy na iOS-a, tym, że nie pobieramy jej z Google Play czy tam Apple Store. Klikamy w link, który jest w opisie filmiku i przenosi nas to do przeglądarki internetowej, gdzie w tej przeglądarce internetowej możemy obsługiwać tą aplikację. Krok po kroku wyjaśnię Wam, jak zrobić, żeby ta aplikacja webowa stała się aplikacją natywną, czyli normalną w naszym telefonie działającym na pełnym ekranie. Jest to banalnie proste. Klikamy link, który jest w opisie filmu i to jest link bezpośrednio do aplikacji. Kopiuj, otwieramy przeglądarkę internetową, jeżeli mamy Androida to Chrome, jeżeli mamy iPhone'a to Safari i wklejamy ten link w pasku adresu i idziemy do strony. I teraz ważna rzecz, jeszcze się nie logujemy, tylko klikamy 3 kropeczki u góry albo na dole, gdzieś tam się Wam pojawi się, u mnie jest na dole i dajemy udostępnij, a następnie klikamy 3 kropki, dodaj do ekranu głównego ikonkę. I tu nam się pojawia ikonka aplikacji i nazwa aplikacji, możemy to zmienić lub nie, lub zostawiamy. Dajemy dodaj i w ten sposób pojawia nam się ikonka na naszym telefonie z aplikacją Solar Fan i już nie musimy teraz wchodzić w przeglądarkę, tylko po prostu klikamy tą ikonkę i już mamy zainstalowaną aplikację. Przeklikamy ją, pokażę Wam jakie ma funkcje. Ekran powitalny to panel logowania. Na dole możemy zmienić język z polskiego na angielski lub na tryb jasny aplikacji lub tryb ciemny aplikacji. Mi się bardziej podoba ciemny. Rejestrujemy się za pomocą maila, czyli podajemy swój login, e-mail, hasło, potwierdzamy hasło i tworzymy konto. Lub możemy zalogować się poprzez Google. Ja już mam konto, więc tego nie będę robił, po prostu się zaloguję. Holowe. OK i dajemy zaloguj się. I wita nas ekran powitalny naszej aplikacji. Co widzimy na naszym głównym ekranie aplikacji? Logo Solar Map oraz napis Twój dziennik solarygrafii. Następnie po prawej stronie mamy swój login, który wpisaliśmy przy rejestracji oraz literkę P. Kliknijmy tą literkę P, zobaczymy co się stanie. Wychodzą zakładki odznaki, informacje i wyloguj. No to weźmy sobie odznaki, co to jest? No i tutaj mamy swój login i dostajemy odznaki za różne działania na tej aplikacji. Jeżeli na przykład zamontujemy pierwszą puszkę, dostajemy pierwszą odznakę, pierwszy krok. Jeżeli zamontujemy 10 puszek, dostajemy kolejną odznakę, więc tu jest taki system odznakowy i zdobywamy je. Aha, i jeszcze tutaj można sobie zmienić ikonkę, bo standardowo jest to taka ikonka z pierwszą literą naszej nazwy, ale możemy kliknąć i wybrać sobie którąś z tych ikonek. Następnie informacje. Tu są informacje o naszej aplikacji, kto ją zrobił. Możemy dodać nową solarkę, więc dodajmy solarkę, zobaczymy jak to działa. Nowa solarka. Jedyne wymagane pole w tej zakładce jest to pobranie lokalizacji GPS lub dodanie zdjęcia naszej puszki. Ja akurat mam takie zdjęcie, więc dodamy. Możemy wybrać zdjęcie z biblioteki zdjęć lub aparat po prostu otworzyć. Otworzyć aparat i kliknąć zdjęcie. Powiedzmy pyk, kliknąć zdjęcie, użyj zdjęcia. Jeżeli zdjęcie posiada informację o GPS-ie, to ten GPS lokalizacja tego GPS-a zostanie ustawiona automatycznie. W moim przypadku zdjęcie nie ma GPS-a, więc muszę to wybrać sobie ręcznie. Pobrane. Dobra. I automatycznie wybiera się też data montażu. Czyli na przykład, gdy wgram zdjęcie, które miałem zrobione wcześniej, na przykład zrobiłem sobie zdjęcie puszki kilka dni temu, to jest to zdjęcie z mojej biblioteki zdjęć i zdjęcie się dodaje, automatycznie jest
aktualizowanym GPS, gdzie to zdjęcie było zrobione i automatycznie zmienia się data, kiedy to zdjęcie było wykonane, bo w informacji tego zdjęcia są te dane. Aplikacja od razu pobiera te informacje i ustawia wszystko tak, jak być powinno. Więc tylko dodajemy zdjęcie i klikamy zapisz solarkę i gotowe. Bardzo proste, prawda? Ale jeżeli ktoś chciałby się i ta solarka zapisuje się bez nazwy, bo nie wpisaliśmy nazwy, tak? Ale jeżeli ktoś by chciał się pobawić i ustawić więcej opcji, to po prostu przy dodawaniu solarki lub później nawet, nie musi od razu przy dodawaniu solarki, edytować te wszystkie informacje. Więc kliknijmy edytuj i możemy wpisać nazwa, na przykład piszę sobie solarka na domu, powiedzmy. Datę, możemy zmienić datę, że to nie było na przykład 23, tylko 24. Następnie mamy coś takiego jak widoczność na mapie dla innych. I to jest oznaczone, że to jest niewidoczna puszka. Bo jeżeli dodajemy puszkę, możemy ustawić, że ona jest jakby prywatna albo publiczna. Jeżeli ustawimy, że nasza puszka jest prywatna, to jest na zakładce mapa, widzimy nasze solarki jako aktywne, ale inni użytkownicy aplikacji nie widzą naszych solarek. Jeżeli ktoś chce, może ustawić solarkę jako publiczną i wtedy każdy użytkownik, który ma tą aplikację, może wejść w zakładkę mapa i zobaczyć puszki innych użytkowników. O, proszę bardzo, tutaj są na przykład, jest legenda u góry w mapie. Aktywne na pomarańczowo, zakończone na zielono, a solarki innych takie szary kolor. No i klikniemy tą solarkę innych, zobaczymy, co się wyświetli. Pisze puszka publiczna zamontowana, ktoś tak nazwał, puszka publiczna. A tutaj też jest jakaś puszka. Ktoś tam dał nazwę i kiedy była zamontowana. Więc możemy podejrzeć puszki innych solarygrafistów, ale nie wiemy, czyja to puszka jest, tylko widzimy, że wisi. To jeszcze będzie udoskonalone. Mam taki plan zrobić coś takiego, że po kliknięciu w cudzą puszkę będzie można na przykład zaznaczyć widziałem tą puszkę, nadal wisi, albo napisać coś i autor tej puszki dostanie takie powiadomienie, że jego puszka jeszcze wisi. Do czego to by było potrzebne? No nie wiem, czy ktoś w ogóle z tego będzie korzystał, czy będzie chciał ustawiać swoje puszki jako publiczne, ale pomyślałem coś takiego, że jeżeli jadę specjalnie do Krakowa zamontować puszki i ustawiam sobie je jako publiczne, to później, po jakimś czasie, będę wiedział, czy warto do tego Krakowa po prostu wracać, czy te puszki jeszcze wiszą, bo inni użytkownicy aplikacji mogą mi zaznaczyć, ta puszka jeszcze wisi, albo nie widziałem tej puszki, albo coś takiego. Będzie historia danej puszki. Tak na razie wprowadziłem taką opcję, ale to jest taki dodatkowy feature, z którego myślę, że mało osób będzie korzystało. Ja raczej nie chciałbym ustawiać swoich puszek jako publiczne. Dlatego raczej nie będę skorzystał z tej opcji, ale może ktoś będzie chciał, więc taka opcja jest do wyboru. Jeżeli ktoś jest bardziej precyzyjnym solarygrafistą i lubi umieszczać informacje o swoich puszkach, więc klika dodatkowe informacje i może w nich ustawić, w jakim kierunku była zamontowana puszka. No, moja była skierowana na południe na przykład. Kształt puszki, moja była na przykład walec, półwalec, okrągła, prostokątna. Moja była prostokątna. Wielkość otworku, no nie pamiętam niestety, no to nie zapisuję. Później jak ściągnę, to będę wiedział, więc będę mógł edytować. Jaki papier fotograficzny został użyty? No teraz nie wiem, jak otworzę puszkę, będę wiedział, więc mogę to później uzupełnić. Włącz powiadomienie. To jest ciekawa opcja też, więc możemy włączyć powiadomienie, żeby nam aplikacja przypomniała o jakiejś puszce. Więc na przykład powiadomienie może być za x dni. Powiedzmy, przypomnij mi za 100 dni o tej puszce. I wtedy w aplikacji, gdy wejdziemy w nią, wyskoczy nam powiadomienie, ściągnij tą puszkę, coś takiego. Albo możemy zamiast liczba dni wskazać konkretną datę, kiedy nam musi to przypomnienie przyjść. No to na przykład ustawimy, że chciałbym, żeby przyszło mi przypomnienie 21 grudnia, żebym sobie przypomniał o tej puszce, żebym ją ściągnął. I pyk, i klikamy. Uwagi, no to możemy wpisać sobie, nie wiem, puszka na domu na przykład. Ok. No i dajemy zapisz i te wszystkie informacje zapisują nam się w danych puszki. W zakładce aktywne fajna opcja jest też moim zdaniem wybrać widok widok naszego ekranu. Bo jeżeli mamy widok normalny, widzimy nazwę puszki oraz ich właściwości, które wpiszemy. Jeżeli mamy widok kompaktowy, widzimy tylko nazwę puszki i liczbę dni. Aha, jeszcze ustawimy tutaj, żeby na przykład była ta puszka publiczna. Ustawimy, żeby ta puszka była publiczna, to Wam jeszcze coś pokażę. Puszka publiczna, zapisz zmiany. OK. I wtedy przy nazwie pojawia się ikonka globusa, że wiemy, że to jest nasza puszka publiczna.
Tak samo w widoku normalnym jest również taka informacja, ale to ona gdzieś tu jest. O, tu jest. Ale moim zdaniem najciekawsza opcja z tych widoków jest kafelki, gdzie klikamy kafelki i na kafelkach widzimy miniaturki naszych zdjęć. Więc jeżeli ktoś jest wzrokowcem, szybko po zdjęciu będzie wiedział, o jaką puszkę chodzi. Gdy zakończymy naświetlanie jakiejś puszki, powiedzmy tej bez nazwy, to klikamy ściągnij puszkę. Albo idziemy na miejsce i patrzymy, nie ma puszki, no to klikamy zaginęła. Zaginęła nam puszka. No i patrzymy z zakończonych, no jest, na czerwono zaginęła. A jeżeli bym na przykład kliknął, że ściągnąłem, to ustawiam datę, kiedy ściągnąłem tą puszkę. Zatwierdzam. I puszka ta automatycznie wędruje do zakładki zakończone. No i mamy na zielono, że ściągnęliśmy i udało nam się ściągnąć, a na czerwono są, że zaginęły na przykład. No i możemy teraz dodaj efekt końcowy naszej solarki, więc klikamy dodaj, wybieramy zdjęcie. Powiedzmy, zdjęcie wyszło w ten sposób, dodajemy efekt końcowy, zapisujemy. No i zdjęcie pojawia nam się automatycznie w naszej galerii. Zakładka galeria i mamy zdjęcia. To jest właśnie zdjęcie. Więc w zakładce galeria pojawiają się efekty końcowe naszych naświetlań. W zakładce mapa widzimy informacje na temat naszych puszek, które zaginęły lub które są naświetlane. Lub możemy po prostu kliknąć na mapę i dodać w tym miejscu puszkę. Add here. No. I mamy panel z dodawaniem puszki. Następnie kalendarz. W kalendarzu widzimy statystyki, kiedy puszki montowaliśmy i ściągaliśmy, która zaginęła, lub ustawienia przypomnienia. Na przykład można sobie zobaczyć, o właśnie tu mam w grudniu przypomnienie, grudzień, jest przypomnienie, przejść do solarki. Ok, galeria to już mówiłem, zdjęcia efektów końcowych tam są umieszczane oraz zakładka statystyki, gdzie mamy nie zamontowali solarki od 5 dni na przykład, albo informacja, kiedy montowaliśmy puszki, w którym dniu, ile w miesiącu zamontowaliśmy, ile w ciągu okresu na przykład jednego roku zamontowaliśmy puszek. Aktywne puszki, zakończone, zaginione, skuteczność, najdłuższa ekspozycja, średnia ekspozycja i pozostałe właściwości naszych puszek. Także tak w całości prezentuje się ta aplikacja. Jeszcze będę ją dopracowywał i parę rzeczy zmieniał, dodawał. Chciałbym, żebyście z niej korzystali, zapisywali tutaj swoje puszki, żebyśmy stworzyli taki hub, takie wspólne miejsce solarygrafistów, gdzie wszyscy będziemy umieszczać swoje puszki, zdjęcia, będziemy się dzielić informacjami. Aplikacja jest za darmo do pobrania, ale jeżeli ktoś doceni ją i stwierdzi, że jest faktycznie fajna, będę z niej korzystał, może mnie wesprzeć. Klikamy tutaj obok nazwy użytkownika informacje, zjeżdżamy w dół i jest wesprzyj projekt. Można mi postawić kawę lub PayPalem zapłacić. Fajnie by było rozwijać tę aplikację, jeszcze wprowadzać kolejne funkcje, udoskonalenia. Mam kilka w głowie, będę je wprowadzał, ale na razie korzystajcie z tej wersji, która jest i dawajcie mi znać w komentarzach albo tutaj na forum, co Wam nie działa, co Wam działa, co dodać, co zmienić. Mam nadzieję, że będziecie z tego korzystać i będziecie zadowoleni. Ja naprawdę jestem dumny z tej aplikacji, że udało mi się coś takiego stworzyć i wypuścić w świat. No nie wiem, co tu więcej dodać. Chyba to wszystko na dzisiaj. Siemanko, cześć!